Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi kun mga rinarino din na mga maranosong nasiyak muna idi kukurmatan na udin na di ipalilalilang na sagyang kutuwa mata ida o kirkun si madirong dan na aranon sagi kun mabu madirong dan aranon ako nagkasusangkuan uswara niyan na andang punari sukat tawing apoy lanuin udin ay ngaranyan ada salako ko makiragamas sa muka dito ang pagusuran sa tiga kan natiago unakan saya sadyang kamadirong dan na aranon sa katiin na pamamakin sa tutangka inyugo din sa sudi mga guys usan mga idol sabab saya budak kalam isa pauwing na budak kadawin na subusukan ng tanurabul alamin sa katiin na wassalam.
pati karde nyalai yarai nuai ya tu dunia kai Salam